Hnub no kuv yuav los qhia txog ib tsob tshuaj ntxiv thiab. Tsob tshuaj ntawm no kuv yuav los qhia kom lug zog rau peb xyom. Nej xauj cov nplauj ces ntev li no na. Ces kuv yuav los qhia seb cov tshuaj no zoo tshuaj dab tsi. Ces tsob tshuaj ntawm no no ces nws zoo rau cov me nyuam kws pheej ntuav ntuav es koj nrhiav dua tshuaj dab tsi los yeej tsis haum, ces koj yuav tau mus de tsob no coj los hlab dej rau me nyuam haus. Cov ntsaum koj rhaub dej kub kub coj los hlab rau me nyuam haus na yom, ces yuav pab tau tus me nyuam ntawd kom nws tsis txhob ntuav ntuav li ntawd thiab. Yog li ntawd nej nco ntsoov hais tias tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj ntuav na. Ces nej muab tsob no de thiab coj los ces nej yuav nco ntsoov muab rhaub dej kub kub rau, nej mam muab lawb rau cov tshuaj ntawd, ces yuav pab tau tus me nyuam thiab kom tus me nyuam ntawd yuav zoo. Yog li ntawd kuv qhia tsob tshuaj no qhia li no xwb. Yog peb leej twg ho xav kawm no los peb ho los kawm, ho yog tus kws tsis xav kawm no los tsis ua cas yom. Ces tsob tshuaj ntawm no no ces kuv yam kws kuv paub tsuas yog li ntawm no xwb. Feem coob tej tus me nyuam tej tus kws haum no ces peb de tsob no xwb yeej haum lawm yom. Yog tias nej de tsob no tsis haum no ces nej ho nrhiav rau lwm tsab. Kuv coj peb los kawm txog tsob tshuaj ntawm no no ces tsuas yog li no xwb. Yog leej twg paub seb nws zoo tshuaj dab tsi no ces thov caw nej ho los qhia rau peb sib coj kawm rau yam tshuaj ntawm no thiab yom. Ces kuv qhia tsob tshuaj ntawm no, kuv tsuas yog paub hais tias zoo tshuaj ntuav no xwb na. Ho yog zoo lwm yam no ces kuv kuj tsis tau paub thiab. Ho yog lwm hnub yog kuv paub no kuv mam li rov qhia rau nej dua. Ces kuv tuaj ntsib nej li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo.